fluttir hingað í haust var hann náttúrulega til þess að komast í skjól. En maður má ekki láta skjóli breytast í helli. Ég alkoholisti. Sæll. Það er með okkur. Eitthvað meira það að segja? Þú bakkaðir út. Þannig segir að veitir ekki til haus. Leifa kallinum að koma, en sínum hver það sem stjórnar í þínu lífi. Það er aldrei nóg hérna. Falla þrítúr. 37. Það er mikilvægt að muna að það sem er sagt á fundinum fari ekki út fyrir hann, þannig erum við stregl. Ég vil ekki svona. Ég er hættur. Já. Hvað er kallinn? Ég vissi ekki að hún er mammas albest lilla. Viltu að vera bara 16? Lakka svo til að hitta börnin, Maríu, Hænu, Hafþór og Örnin. Vinna upp tíma, klippa smá og líma, ég eltingaleik fram að 8 tíma. Hafið, ég þekki ekki annað. Hafið, var harmenni annað af